Jadi, asa mulonyo Panza ni Bahaso Minang sia, Mak, bisa. Lahia lah, melahirkan tu di tahun 1995. 95. Mei. Maka Bahaso Indonesia se, bahaso Minang se, Mak. Dengan sayo ambo batugas di Maropaneh. Mangko dibawo oleh amanya ke Maropaneh. Awal-awal tu? Yo, awal-awal untuk pergi merantau ke Maropaneh tugas. Mengontrak rumah lah di Maropaneh. Di situ kami tinggal sama anak satu, nan tinggal di namonyo Koto Panjang. Jadi, umua 3 bulan. Apo tu caliak ka siko, Pak? Ka Ipan caliak. Terjadi, namo tu salah makanan. Kalau menurut dokter, ini adalah ASI, air susu ibu. Tetapi dengan contoh-contoh yang lalu diberi makanan yang padat, artinya bubur. Bubur, terjadilah terlalu banyak makan bubur, akhirnya ususnya berdempet. Kata dokter, ini adalah salah makanan. Seharusnya susu, ASI, sekarang ditukar dengan makanan yang tepung, yang padat. Akhirnya, tidak mau, tidak bisa nyo makan, akhirnya paruiknyo kimbuk, perutnyo kimbuk. Akhirnya buang air besarnya mengeluarkan darah. Nah, jadi dibawalah ke dokter Solok. Kata dokter, ini adalah usus balimpik. Nah, akhirnyo Panza ni ndak mau tidur sampai malam, sampai pagi ndak mau tidur. Nangis, manangis, manangis, berak keluar darah. Berak keluar darah. Jadi kami dengan mamanya sudah ketakutan. Maka dibawalah ke Rumah Sakit Umum Solok. Malam itu juo. Tibo Solok diperiksa dokter, ini diputuskan ini harus dioper ke Padang. Kejadian ini adalah usus balimpik. Di Padang berangkat. Tunggu dulu, Pak. Sia-sia nan pai dari siko, Pak? Ka Solok tu? Nan pai ka Solok tu, amang jo apa, wak alun pai dek wakatu itu, wak ndak tahu. Tu? Teh Anis lah nan Wak ma kini ko? Wak pas. Tu? Mama, anu, Teh Anis lah yang menolong, yang mengurus tentang koko. Diputuskanlah untuk pergi ke Padang malam. Mak Ul lah, oke. Ya, malam. Barangkeklah malam. Di malam tu naiklah kami jo oto ambulan di wakatu ujan labek. Malam ko dari siko? Dari rumah sakit umum. Ndak, apa ndak yang dari siko, Pak? Yang dari siko dari Maropaneh. Oh, Maropaneh dulu. Nah, itu. Oh, jadi ndak, belum ado sanak-sanak Apan nan pai lai? Belum tahu. Cuman Teh Anis baru? Teh Anis yang menyarankan untuk pai jo Nimel baolah ka Padang. Ndak, Pak, maksud bana. Bako Teh Anis tahu kan, api alun ado waktu tu lai? Iyo, Teh Anis tu kan, apa hubungnyo Teh Anis ang? Saipan sakik, tu dicaliaknyo, baolah ka rumah sakik. Kecek Nimel, iko ndak bisa, iko ndak bisa diimpus, iko baolah ka Padang, impuslah. Kalau diimpus, inyo kan sanang. Pailah kami malam tu Padang, di dangan ka barangkek tu, kami hubunglah sado-sadonyo. Tunggu, Pak, tunggu dulu. Dari Maropaneh tu sore? Malam. Sore, sore. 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 Sampai Solok? Sampai Solok, sampai rumah sakit umum. Nah, berarti apa manamuan Teh Anis? Iyo. Apa temuan Teh Anis kan? Iyo. Nah, berarti di rumah sakit tingga Ipan jo Ama tu? Iyo. Ipan tingga jo Ama di rumah sakit tu, apa, Pak Teh Anis? Iyo. Habis tu, Pak Teh Anis datang. Datang Tek Anis samo apa? Iyo. Ah. Terus etek nyaranin ka Solok? Ah, saran ka Padang. Yang nyaranin etek? Iyo, etek samo Ni Mel. Ni Mel balakang tu? Iyo. Baa kok bisa etek nan manyaranan? Baa ndak dokter nan manyaranan? Iyo, dokter manyarankan ka Padang. Oh, melalui etek, etek ka apa gitu? Iyo. Ah, barulah cek iyo. Ah, baru cek iyo. Nah, tu saran, baa kok sampai dokter manyuruah ka Padang, emangnyo alah bantuak a, pangkajang-kajang kah atau baa dulu? Ndak ini, gilo manangih se, marengek-rengek, gitu, marengek-rengek, kalua cirik sangenek darah lah. Darahnyo darah, darah hidup. Cirik, ndak ado cirik nan badarah apo darah asli? Ndak ado dek cirik yang tu, ndak ado. Darah bajumeh dong tu, ndak sanggup dokter dari Solok tu, dokter ka Padang. Lah darah sih, darah sih. Ah, cirik yang tu darah se kalua, ndak ado. Darah asli apo cirik campur darah? Asli. Darah, darah tu. Iyo, ndak ado cirik darah. Tu. Ah, namo dokter ko tu Dokter Ghazali. Ah, ini ndak bisa di sini di Solok, harus Padang dioperasi. Ah, mako ado hubungan lah, mak uang, pak uang. Ah, datang ka Solok, manunggu. Ah. Oh, jadi, baa caro mahubungin Mak Wu samo Pak Wu? Iyo, lewat Tek Anis ang mahubungan. Telepon? Iyo. Ma ado telepon waktu tu? Iyo, ndak tantu, pokok tibo Mak Uang jo Pak Uang. Barangkek kiro jam 9 malam ka Padang, ari ujan-ujan labek. Naiak oto ambulan buruak tirih. Ah, diimpus ang. Lah diimpus tu, apa di tangah lalok, Mak Uang munyian amang di duduak muko manangih se. Ndak, iko caritonyo alah sampai di rumah sakik? Iyo, lah ka pai Padang. Iyo, oh, ka pai ka Padang. Iyo. Apa duduak di tangah? Iyo, samo tampek ang. Di tangah ma? Di tangah ruangan depan tu? Iyo. Ruangan yang di Solok kan? Ruangan di ateh oto. Oh, di ateh oto. Emang ado, emang tu mek sabanyak itu? Tangah ama Ama di muko. Ama di muko. Pak Uang di situ. Pak Uang di ma? Di balakang? Di samping. Ko apa duduak siko, Uang di tangah. Oh, Mak Uang, Pak Uang. Oh, Ipan tangah, Mak Uang kiri, apa, Mak Uang kanan? Iyo, apa siko. Oh, apa di balakang berarti dakek pintu? Indak, dakek anu, dakek ang tu, di tandu. Oh, iyo, iyo. Ah, sudah di tandu tu, Uang marengek-rengek tu, sudah diimpus, ang lah mulai mancaliak. Ah, ang biaso nak talok mancaliak lah. Tu? Tu lah mancaliak ang diimpus tu lah, kami kancang tu nak mancaliak lampu ang. Mancaliak lampu tu ah. Tapi lah tanang itu tu? Ah, tanang. Ndak marengek-rengek? Ndak. Sudah diimpus. Masuak jam 1 malam, amang tu nak talok mancaliak ang, Mak Uang ko lah manolong ka dalam. Jam 9 ka jam 1 malam, kok 4 jam sampai? Itu istirahat di Padang. Ayo, ujan labek. 4 jam dari Solok ka Padang tu? Iyo, kancang. Ko ujan labek, ndak bisa kancang tu, itam. Iyo, tapi 4 jam kan lamo dek tu. Iyo, lamo. Harusnyo 2 jam satangah apa lambek. Iyo, tibo kami dah jam bara tu. Ndak macet apo baa kan? Ndak lambek supir e? Lambek, dia ndak bisa kancang, ado ujan labek. 4 jam, tibo lah di Rumah Sakik Jamil Padang. Ha, maka diturun urang masuak itu, masuak ruangan ICU, masuak iko, masuak ka ruangan itu. Amang ko sampai manangih, ndak talok amang caliak. Tu? Tu Mak Uang lah masuak ka dalam. Ang lah dipasang infus, lah cukuik-cukuik lah, sado dipasang. Ha. Pasang a se dipasang, Bang? Di ma se? Tangan. Ha, infus tu. Yo. Tu? Kapalo. Kapalo, ah? Tahan kalau itu. Infus tu mungkin, ah? Mungkin. Tu alih? Pokok itu je, tangan. Sudah tu di Pakai kol lah? Ndak. Yang hidung? Ndak. Hidung ndak pakai dah? Ndak. Apa hidung? Sudah masuk ruang tu, kami dorong, Mak Uang, amang ndak talok mancaliak dah. Ha, dorong Mak Uang. Jam 1 operasi kecek dokter. Ha, kami tunggu. Jam 1 malam hari tu juo? Iyo. Ha, tu? Ha, bacarilah darah. Capek berarti operasi, Pak? Ang harus tangan secapeknyo. Ha. Kalau ndak tangan, sebenarnya fatal. Bacari darah. Bara kantong dapek darah, dua kantong. Ambo tanyoan ko, bali, Pak, cek. Indak sakalian jo anu, namo tu, askes. Ambo bawa darah, tarompa apa ilang. Sepatu apa ilang, kaki ayam. Sepatu tarompa? Sepatu, sepatu tu. Oh, tapi ilang sepatu, Pak? Yo, batunggua lah, tantu mano apa lai, ka ma lataknyo lai. Ciek apo kaduonyo? Kaduo-duonyo. Tu pakai apo istilahnyo? Yang kaki. Maksudnya, ndak bali tarompa apo dah? Malam tu baru sampai di tarompa, dah ado tarompa. Ah, tu, tu. Jalan kaki, sudah operasi. Tu datang keluar. Sudah operasi carito ko? Ndak, lo mancari darah. Ka operasi kan? Ya. Jadi, kalau sudah dapek darah, didorong oleh Mak Uang ke dalam ruangan tertutup. Ruangan operasi tu? Ya. Sudah kami dorong dalam. Itu kan masih sadar tu? Lah. Sudah dorong dalam, kami keluar samo Mak Uang. Amang duduak manuang. Pak duduak di mano? Manunggu-nunggu kaba. Tahu-tahunya, jam sudah dokter operasi, keluar dokter ni. Duo orang pakai baju prakteknyo. Langsung, apa, tanyoan, "Ba dokter, sudah operasi, belum sadar?" Ha, belum sadar. Ayo, Pak, nunggu. Jam 4 baru sadar ang, manangih ang. Pek subuh tu? Yo. Apo dorong lah ka tampek ruangan ICU apo namo tu? ICU? ICU. Apa HCU? ICU. ICU? Anu, yo, ICU. Hah? ICU. ICU berarti tu yang paling gawatnyo berarti, nah? Yo, yo gawat. Iyo. Nah, itu. Di situ ang dilalok sampai yang amang ndak buliah manyusu. Ndak buliah lagi minum. Ang sangaik auh wakatu itu tangguang. Tapi tahu auh dari ma, Mak? Auh siang tak, sudah operasi tu lah auh. Jadi, ndak buliah manyusu. Kato dokter, sabalun takantuak, inyo lun buliah manyusui. Balun buliah diagiah aia. Ha, cuma sendok sajo itu ndak mang, cuma angun arang tu. Ang seba aja. Sendok kan itu yang muncung. Ha. Ya. Sudah dibituan sendok ko manangih. Ha. Ha, lah mulai ang sadar, lah takantuak ang, baru amang manyusuan ang. Amang manyusuan ang tu ado sajam labiah. Ang ndak buliah, ndak ni lapen, ndak ang lapen amang engkau manyusu. Dia saking aus ni. Sempat dah keluar berak muncuang nak. Ha, berak muncuang. Oh, serak tapi lawak tu. Lah lari, cari tukang muncuang apa ni? Serak. Tapi lah operasi. Iyolah. Kok dapek ka muncuang pagi keluar? Iyo, dia cakap dia tu operasi, dia keluar berak, alah. Bara lamo tu, lain tu, dupek. Ndak. Ah, lamo tu pindah ka ruang anu. Ndak, kato amang kan kalua cirik di muncuang, kalua berak di muncuang kan. Itu dalam kondisi alah sudah operasi. Iyo, sudah operasi. Sudah operasi. Ah, lah sudah operasi, baa kok dapek kalua berak di muncuang? Ah, itu ndak ado batanyo ka dokter. Itu siso-siso daripado dari usus. Oh. Ha, naik ketek. Berarti indak barasiah nyo operasi di. Ya, bukan indak barasiah. Oh, dokter ahli sih pasti mah sapunyo. Inyo usus balimpik tu tahu ndak? Tasuruik tu, ah. Sangko dokter tu awak ko umum. Ha. Iyo, itu carito nanti tu nah. Ah, tu nan operasi tu ado dokter ahli. Iyo. Iyo. Beko sampai ka situ tu nah. Cuman pan kini iko nan batanyo lo, Pak. Baa kok dapek kalua di muncuang, padahal lah sudah operasi gitu. Iyo, itu ang kan alun buliah makan susu lai. Iyo. Jadi, bekas-bekas itu tu kalua ka muluik. Ndak cirik, dah kuniang. Muntah. Muntah apo cirik? Usus balimpik ko, alun normal bana, tu tadi ko teh, alun normal bana, harus operasi. Iyo, ini iko ko cirik apo muntah? Iyo, cirik. Tak mang tahu. Cirik, kotoran dia dokter tu. Iyo, kok kecek dokter tu kotoran. Iyo. Lah tu kecek dokter tu baa kok dapek kalua di muncuang, ah, kecek apo? Ah, tu ndak tahu apa-apa. Ndak batanyo lah? Ndak. Batanyo tu selalu. Oh, alah. Apak ndak tahu itu dah prosesnyo. Jadi yang sudah. Sahari itu sajo? Ya. Ndak lamo. Sakali sajo? Ya. Jadi, nan kaduo ndak ado lai? Ndak. Ah, sudah itu, alah mulai manyusui. Iyo, kan tadi caritonyo sampai alah disusun dek ama, sajam, sampai kalua cirik cam kan? Iyo. Ah, tu alai. Muntah. Ah, muntah tu. Itu ni kalua cirik kuniang. Nah, muntah, setelah tu alai. Sudah itu kan, selanjutnya kan, dalam pengawasan dokter, ndak buliah diliek. Ah, jadi itulah, tiok hari mambali ubek ka apotek. Kasih resep dokter bali. Sampai baumua, umua tu sampai ang hari Hari 8, 9. Hari ka-8, hari ka-9. Ya. Berarti bara hari di situ? 11 hari. Tapi di 11 hari tu lai ndak ado masalah-masalah lai? Lai lancar-lancar sih? Ah, lai lancar. Nyusu lah kuek. Ah, urang lah kuek manyusu. Cirik lah normal. Lah normal cirik? Ah. Usus balibik tu bantuak a kecek, Pa? Bapilin-pilin apo, Pa? Tasuruik. Tasuruik baa? Ah, kan ko kuah. Ah, tu usus, ah, ya. Ah, tu dia tapok banyak tu, ah, tabitunyo. Ah. Ah. Tasuruik tu, tabitu ah. Kan usus banyak tu, sadolah usus tu. Indak, itu nan itu tu nan tasuruik. Selang tu tabitu eh, takarunyuik. Iyo, usus nan ma kecek, ya? Usus untuk nasi tu. Usus susu tu. Lambung berarti? Indak lambung, nan ka lambung, lapeh dari lambung, apo namonyo leh? Nan ka lubang cirik? Iyo. Oh. Ah, itu nan tasumbek selangnyo. Samo selang tu tapokok tu, ah. Ah, manggambung lah paruik ang tu. Panoh di situ makanannyo. Ah, gadang paruik ang. Kambung. Tu kok mutah ang tu, cirik mutah. Ah, jadi 11 hari di situ, ah, banyak urang mangecekan, ah, kecek urang. Urang satpam tanyo ka ambo, "Pak, sia sakik, Pak?" "Anak," cam. "Ai, sakiknyo usus balimpik." Ah, nyo itunyo di urang tu. Biasonyo, Pak, ndak ado yang salamat. Apo manyarah itu kuasaan Tuhan. Cam tu. Itu adolah rahasio Tuhan. Ambo sampai hari ka-9, hari ka-10 atau 11, ah, ditolaknyo nu, diberinyo di dokter, ah, "Udah sembuh, Bu. Boleh pulang," ah, kato dokter. Mangko kami caterlah mobil, namo taksi. Itu apa bayar dari Padang ke Singkarak itu 250 ribu di tahun 95. Berarti kini ni? Banyak. Ameh bara dulu, Bang? Ameh ndak sampai 60 lah. 60 ribu? Ndak. Berarti bara ameh tu? Anggaplah 50 lah ameh. Ha. Berarti limo ameh. Ya. Limo ameh kini 15 juta. 15 gram, Bang. 15 juta ti ini. Wih, wah. Kanyang supir tu dulu tu. Dulu. Ameh 50. Mangko turun dari muko rumah. Dan naiak rumah. Ah, rami urang tibo. Basipan. Ah, satu urang dalam gulai yang sehat-sehat, untuk itu, ah, kami mandoa selamat. Ah, amang mandoa selamat, panggia urang siap mandoa selamat. Itu urang mangecekan, kalau lacok di ronsen, nan anak ko ndak namuah gapuak. Uruih cik. Biarlah. Yang penting nyawanya sehat. Itu bilang ambo ka urang-urang. Ha, dengan ambo umua, lah mulai umua 6 bulan, ha, kami pindah ka Muaro Paneh. Bawa Muaro Paneh. Ah, lah mulai pandai manalungkuak, pandai maelo paruik. Ah, kami balian, ang baru maelo paruik, kami balian kursi roda. Ah, kursi roda tu, ah, naiak kami latakan dari kursi roda, tu ang pandai bajalan-jalan sakaliling tu. Ah, pulang dari situ, batanyo jo ka amang, "Lai takantuik si Pan?" "Lai." "Lai ciriknyo?" Ciok pulang karajo tu tanyo taruih. "Lai ka ciriknyo?" "Lai, lai ciriknyo." Ah, itu tanyo taruih. Udah lamo di Muaro Paneh, lah sakian bulan Muaro Paneh, apo pai mintak jawi, nyo agiah durian urang. Namonyo urang gaung, nyo agiah tigo buah, ampek buah, bao-bao pulang. Tibo rumah nyo makan di amang banyak-banyak. Akhirnyo bisuak-bisuak arinyo manceret. Umua bara tu, Pak? Umua lah 6 bulan. Manceret nang, lah cakung mato ang, gilo ka cirik, sajo takai. Lah leno ang. Babao lah bidan. Babao ka bidan Ni Win namonyo malam tu. Kecek Ni Win tu, ko ndak bisa Pak, ko nyo harusnyo ko dirawat Pak, ko nyo lah leno, cakung mato Pak, aia tu, aia daging, aia tu, aia badan labiah. Ah, tasarah ibu lah. Barangkek lah Bu Win tu malam. Samo Pak Tambi namonyo, moto malam tu nyo bawonyo. Buagi pitih ndak namo. Pak Tambi. Di ma Pak tadi, Pak? Ndak ado lai. Anak, eh? Anak lai. Oto tu amo oto keri, keri tambang. Babawang Solok baimpus samalam tu. Cairan. Umua 6 bulan tu kan? Umua 6 bulan. Kecek Apak ndak 9 bulan dulu? Umua 6 bulan dulu, 9 bulan, 6 bulan sampai 9 bulan. 6 bulan umua tu, tu salah. Bukan 9. Tu? Sudah tu, sembuah pulang. Dia kecek dokter munyian kami, apa, munyiang malam tu, kami tingga sasorang lai. Ang sajo jo, amang, apa, tigo dalam ruang lai. Alah dek talampau sakik, muko kantuaknyo. Lalok lah ambo di kurisi, tempat sarana anak tu. Dek talampau ngantuak, datang dokter pagi, apa ndak tahu. Ah, kecek dokter pagi. Weh, lah gadang se anak-anak, lah basunguik se anak, cek. Ambo kalun nolong cek anak tu. Takajuik apa adonyo, awak jago apa adonyo. Ni ngiring jo bidan. Oh, ko lah gadang se anak, oh, lah basunguik, biduo se lah basunguik, cek. Ha, itu je. Ha, pas takajuik, ko kantuak apak jam. Tadi cek, eh? Sehat bana bayi kan? Sehat bayi masih, basunguik masih. Tadi cek, eh? Tu galak, takajuik apa adonyo. Salasai tu, pulang mang. Apa tingga Marapani sorang. Pulang dari Singgarak? Singgarak. Apo kok pulang amai dia? Ya, tentu, ang sudah anu tu, dibenahi ang dulu makanan, iko ang trauma. Iyo, mang. Iyo kan bisa se di Muaro Paneh, mang. Indak, apa sibuk. Oh, itu Ipan bawa ke rumah sakit Solok baliak? Iyo. Tu, etek mah? Ba kok ado etek situ? Kato anu etek ang. Lalu pagi tu etek dah? Ndak, pi etek ang dia maliek ka rumah sakik sajo. Lai caliak pan waktu bocor tu? Ai. Baimpus dah. Datanglah uwak ang. Uwak ma? Uwak Asang. Ha, itu tan Tek Anis ang. Ha, tu pulang. Ha, tu kami sudahlah siap-siap tu, pai Muaro Paneh baliak. Bali kurisi roda, bali ko, ha, itu ang palaru ang di agek roh. Ya. Ha, sampai di mes ko, ndak taundang napa lai di mes ko, namo nyunyuak kunyah makan tu. Tak. Sudah dikunyahnyo makannyo gengkang. Tu dia siapa? Tu amang tu. Tu. Di rudah khusus kinyo ko bagi makan ni kunyah ndak wari cak di mimis ko. Nyo guru. Ha, inyo lah. Inyo mambawa pang ang ka Solok dinyo kai. Waktu bocor tu? Bocor tu mambawa rumah sakik. Ha, ang malaruang te ade eros, agek muko tu, agek eros namonyo. Ha, itu rencana kamudian anyo ado lah anak ni. Maningga? Ya. Ado foto kini nak? Ai. Ketek-ketek. Lai ado foto pernah mancaliak lah. Ha, gaek tu mandukuang lah, tu agek eros mah. Ha, nan siman ko, laki Nimes ko, nan mangaleh lapor muko tu, nyo lah mati lai, nyo bakujuik. Ah, salah tu ya. Ndak jaleh awak nyo bocor. Nyo mah panyakik lah, cegak-cegak dah bocor lah, ai, bayi bakujuik lai mati nyo. Tahun bara mati, Pak? Ado lah 5 tahun nan lewat. 2 tahun, 2 tahun berapa? Ha. 5 tahun yang lewat? Iyo. 5 tahun yang lewat? 2018 kan tu? Mungkin. Baru dulu nah. Iyo. Ah, tak, ndak talok nyo iduiknyo, tahu bocornyo, banyak suku mati. Ah. Bako bocor-bocor di sini, ado makan, eh? Ah, itulah bakecekan, makanannyo salah, tak masalah je leh. Ah, nyo lah leno. Ah, sakik-sakik sajo bocor mau cegak, nah, tu kutu aso. Mamilih bakujuik. Kutu aso je. Kutu aso je. Samo apa bocor mau paneh dulu. Dia takuik suntik namo, gilo bocor menceret-menceret tu. Ah, sampai apa ndak talok dan bawa dalam rumah sakik. Nyo bawa dalam rumah sakik, rumah sakik tampek bidan. Namonyo Pak, lupo dah Pak tu. Ah, baserong sapa pai nyo naik bendi. Tibo di rumah tu, nyo agiah pel makanan, pel, apa ndak badayo lai. Ah, Pak ko lah mambuekan, buekan teh manih lu, babuekan teh manih. Ah, sudah minum teh manih, ambo sarapas lalok ko sabanta lo Pak yo. Indak bagi lalok lah sih. Ah, minum teh manih lalok, baru apa tanago. Batanago apa baru pulang di bendi tu. Baserong sapa dulu wakatu ang ketek tu. Tapi baliak lah, Pak. Waktu operasi tu kan, nah, nan kecek dokter tu, operasinyo bapanganan, bakarek kah, atau dikaluaan sinan tasumbek tu, atau bapelok se usus sangko bauruik baliak tu. Talipek tu. Ah, talipek tu. Jadi, itu silek. Ah, buat selang, ndak operasi dah. Ndak ado karek nan dilubang tu dah. Ndak. Kalau talambek, kalau talambek, busuak tu bakarek. Ah, busuak karek cepat. Talambek lai. Kalau talambek, sakali aja. Ah, itu capek tindakan, kalau sahari 2 hari, yo mambusuak tu. Cek dokter, dokter ko urang Muaro Paneh pulo. Ndak, Pak, maksudnyo kan diuruik baliak tu. Anu, maksud gituan kan? Iyo, jadi kan lah tasaluk tu dah. Ha. Hanyo paluruih baliak, manurun selang tu. Nah, tu kama kalua eh, cirik eh? Tu ka lah biaso baliak. Lah, lancar baliak. Oh, berarti kalua tetap di lubang cirik jadi? Iyo. Dulu kan ang maajan tu darah dek terjadi talipek tu ang ajan taruih. Bagesek lah anu usus ko, darah kalua. Nah, jadi lah dijujuik baliak normalnyo. Takut selang nan basumbek-sumbeknyo. Ah, selang bapatah-patah tu, ah, tu bapururung, ah, tu lancar aia. Ah, itulah kejadian asal usul urang tu sehat. Ah, mako itu, ubek ang ndak bisa daripado lain Pak Ghazali. Sasaki ang Pak Ghazali ubeknyo, ahli, anu, dokter anak-anak. Dokter anak bisa dah bawa ka bidan, ya. Dokter lah maningga? Ndak tahu dah tu, sampai kini. Dah maningga, ya. Dokter Ghazali. Inyo ahli anak-anak, ubek anak-anak. Palis anak. Inyo manyaranan. Tu, ba namo eh? Yang tibo ka rumah sakik, Mak Wo, Pak Wo, Tek Anis tu isinyo? Nan pai ka Padang tu, Tek Anis, Pak Uang jo Mak Uang. Ha. Ha, kadiannyo baru, tu baru Uang jo Mak Ili, Wiliang. Wili ka Padang? Ka Padang. Lah panek dia mancari, ndak sobok dah. Ha, nampak dah ambo dak pas sakileh. Baturuik. Awak mambawa ka tu itu dah. Makanan. Ah, lamo apa lalok di Padang, 11 hari lalok di lua. Kebetulan kawan ado urang Salunto, anaknyo takah itu pulo, padusi. Tu, nasibnyo apo, Pak? Ah, apa pulang dulu tu, nyo bah, ndak jaleh apo nasib. Apa pulang, nyo masih tingga. Ha. Kasusnyo samo? Samo. Ado nan lah gadang kanai. Pangaruah kok gadang kanai, Pak, camo dokter. Iko adalah usus. Oh, nan partamo urang ko paminum. Jadi mambusuak usus ka tu potong. Ha, itulah kejadian-kejadian yang sampai kini yang lah manjadi dewasa. Tapi apa pernah mangecek waktu tu, gampo lu di Jambi, itu tu kasus, kejadiannyo di ma? Di anu, di Kerinci. Yo, maksud kan, waktu masuk rumah sakik operasi, apo masuk gara-gara bocor ko? Masuk di rumah sakik Padang, gampo. Jadi, gampo di Liwa tu. Liwa Jambi? Ya, anu, di Palembang, di anu, di Bengkulu. Bengkulu tu. Ha. Itu dopor nyo ka anu, ka Padang. Ha. Dak sanggup Jambi. Jadi, ado nan tangan nan putuh. Ado nan pokok lah macam-macam sih. Ah, saya nampak depan waktu itu. Tangan putuh. Kaki putuh. Kaki putuh tu? Itu yang badorong di kaki apa tu. Takajuik pa lalok, malalok kami duo, tigo tu. Ah, pagi jam 1 malam tu, tibo oto tu badorong tu, tuntang, tuntang, banyak. Ah, takajuik pa urang gampo, kanai gampo di Liwa. Tahun 95? Yo, wakatu itu yo, 95 tu. Banyak mati mah, ndak sanggup, ndak sanggup rumah sakik dia lai. Ndak sanggup rumah sakik Jambi lai, dah batua banyak no. Samuo Palestina tu talalu banyak no. Ha, tu bawa Padang. Oh, berarti kejadiannyo pas waktu itu ya? Ya. Tu tambah cameh sajo, eh? Iyo, cameh lah. Tu, mana, weh? Awak sadang cameh, ado urang mati iko tu tambah cameh, Pak, eh? Iyo, ang, sabanta nah. Ah, itu kondisinyo pernah lah sudah operasi, sedang dirawat, atau bah? Sudah operasi, sudah sedang dirawat. Berarti operasi lah sudah? Sudah. Oh, berarti lah agak tanang lah pas waktu itu kan? Tanang. Lah tanang tu, sabanta nyimbau taruih. Urang tuo Panza Melonda, nyo pai kini, jadi resep dokter taruih. Jadi cok diimbau cameh taruih, cok diimbau cameh taruih. Taka tiara dulu, cok diimbau dokter cameh taruih. Cok diimbau dokter cameh taruih. Ha, itulah kejadiannyo wakatu itu. Ha, sampai di Muaro Paneh tu kan ang masih, popok-popok ang tu kan masih di anu, di anu ko, di pajamuran karah bagantuang tu. Apa ambung-ambung dalam sadolah ka barangkek tu. Lalu apa ambung-ambungan? Itulah dek kesal sadolahnyo baa namo tu. Dah putus aso. Di ma, di Muaro Paneh? Rumah kontrak. Nah, sampai cak, Bah? Lah sampai yang dewasa, sampai yang ko, baru pindah ke rumah. Di rumah dirawat, apo tingga Muaro Paneh. Sudah lamo tu, tingga Muaro Paneh baliak sampai yang lah mulai pandai bajalan. Lah pandai ko, baru pindah ka Meulaboh lai. Muaro Paneh dakek ma tu, Bah? Di Kelok namo, di Koto Panjang namo tu, di rumah Kelok tu. Balai Gadang, yo? Balai Gadang. Masih ado rumah kini? Lai. Ado. Dakek SD. Kami duo se lah, batigo se lah. Datang urang rami-rami, datang urang mangota-ota rumah apak gai. Di Muaro Paneh tu rumah kontrak, takah gadang ko lah. Sakarang ko rumah, eh? Iyo. Gadang, eh? Iyo, gadang. Takuik kami malam, ang katu itu lah mulai gadang tu. Kami mancik banyak malam tu, ah. Apa gatah tu, ang lah, anu, lah caliak ang tu. Mancik lapua banyak. Kami gatah tu, banyak mati yo lakek. Anu apa takuik, ah? Rumah gadang ni? Dia nampak urang, foto urang mati di rumah dia. Kok bisa nampak foto urang mati, Pak? Nyo ado lamari, ado, bacaliak lamarinyo. Tu? Nampak urang situ, urang mati di rumah tu, urang tuo, bafoto-foto. Urang mati. Bang, urang mati, bafoto-foto, Bang, nak ngarti mano? Urang mati, kan nyo foto keluarga dia, urang mati dia. Tu talataknyo rumah di lamari tu. Dek awak taliak-liak. Dah lamo sakali, Pak, deh. Tak, mulai takuik, kalau sorang tu, Pak, takuik kami batigo. Amang pernah urang ketek-ketek manangih, Amang. Ang manangih. Ipar manangih? Yo, Amang manangih, apo lu pulang lah, nah. Manangih Amang. Pang, kama tadi, yo, mau bek jawi jauah tu. Lah cameh dah ni, kama ndak pulang tu. Oh, ang caliak Amang manangih, ang manangih lah. Lagi dia, Amang? Amang lagi dia? Amang? Manangih Amang dek takuik. Dek takuik? Yo, sorang tu mah kadang bawa baru pindah baru ka situ. Sangko pun kok dek nampak alo gitu. Ndak. Baru pindah tu Amang tu ngak canggung. Urang langang awak alun ado katahuan kawan-kawan ni. Manangih Amang tu, ang manangih lah. Dan sore tibo sanjo. Eh, sanjo mah, bapak takuik lah mah. Ti takuik dah tahu awak dengan urang. Ndak, maksud pun, kan sore tu ah. Iyo. Kan masih tarang tu. Iyo. Kok takuik mah? Iyo, sore hari malam, malam ka malam ni. Amang ndak tahu urang, awak ndak tahu urang. Rumah kosong. Rumah kosong. Tapi ndak ado nampak-nampak Amang tu? Ndak ado nampak-nampak ah? Ndak. Oh, cam. Bukan suruh bilas tu. Ah, bilas. Ah, mah, tu dulu. Indak kek, ah, kek. Mama. Ah, tu. Eh, salah kau, Ma. Sila sekolah tu. Oh. Indak, Mama biasa mah buat sila tu kan, dulu kan. Sangko pun kok Amang nangih dek lah digaduah dek antu gitu, Ma. Indak. Dek manangih tu apa lu pulang, awak tingga sorang, sa, awak baduo sajo, yo, Amang dukung-dukung. Jadi, awak baru-baru. Tu, tu. Lalu malam tu mati listrik malam. Tambah takuik, kan? Kalam bana api-api kami, di Amang tigo kami. Ado lampu waktu tu? Lampu listrik ado, tapi mati, kena patuh malam tu. Pa, patuh, patuh. Mati lampu, oh, rangik banyak tu dia. Ha, tapaso kami anok sajo lai, kaki lampu iduik. Ha, tu parasaian sini tu. Itu, yang lain Ipan surang baru? Eh, surang tu. Sifat sopi apa? Ang pandai apo? Pandai manungkuk baru. Sopi apa? Kan ado potong manungkuk dah. Ya. Ha, tu di kasua tu dah mula paneh kami dalam. Nah, tu, ba namonyo tu? Bara lamo pas tu ngontrak? 9 tahun. Hah? 2 dah. Yo, 95 sampai 97. Ah, lai aman-aman si 2 tahun tu? Aman, aman. Hah? Ndak. Aman sajo, di muko tu kuburan seh. Ah, itu buek takuik. Di samping tu, bagadang tu, gaek lah nak bunyi sorang. Di lakang kosong, di samping rumah kosong lah. Tapi lah ado nampak antu? Antu lah nampak lah. Dia ndak gaduh? Ndak. Malam-malam ndak bunyi-bunyi kan, ndak gaduh? Ndak. Bunyi musang ni. Ah, musang biaso. Ah, malam tu dah kan, sorang sempat lalok tu, manggau padanyo. Gara-gara lah mancari foto hantu tu, eh, foto urang maningga tu. Iyo, nah, malo kan kalua apa malam tu jam 8 apa kalua duduak-duduak. Malam ni di lua? Oh, lapau yo. Di lua ni jam 10 lapau ni no. Kalau lapau kita agak 20 kilo lah dari rumah tu. 20 kilo? 20 meter. Oh. Ah, dah nak. Apa mambawa radio, sangajo bawa dari rumah radio ketek. Ya, biar langang. Ah, ndak. Ah, ka pai pa kalua, ah, babunyi radio dalam kamar. Dia ngecek-ngecek aja. Ah, tu biar ndak diam bana gitu. Hah? Biar ndak diam bana. Yo, dia ngecek-ngecek dalam tu, urang kan ado radio Citra dah. Takah urang ngecek-ngecek, malagu-lagu. Ah, bunyi ngecek-ngecek urang malam tu, malam-malam pagadang tu. Pa kalua main. Ah, itu syaratnyo kalau nak, bantu rumah tu, kalau nak bawa awak pai sini. Cek sia? Kecek urang-urang di situ. Tu takuik. Tu manggau awak rumah urang, ah, urang tu, ha, manggau juo adonyo. Ah, tu lalok je malam tu, bunyi-bunyi radio-radio tu. Nah, itu kan sampai 97. Iya. Ah, kama pas 97 tu? Pindah Muaro Labuah. Oh, tambah jauah mah. Iya. Ah, lah mulai anu, lah mulai agak gadang. Nan asrama polisi tu di Muaro Labuah? Iya. Ah, pindah Muaro Labuah 97. Iya. Ah, tu balik tu, Pak, kecek Amak, Amak pernah nampak hantu. Ah, di rumah tu cerita itu. Pindah kami. Ndak, awal-awal baru pindah situ dulu. Iya, kan pindah Muaro Labuah. Ah, diangkeklah kursi, meja duluan. Oh, barang-barang diduluan? Iya. Dari Muaro Paneh ka Muaro Labuah? Iya. Ah, tu. Sudah tu, dek si namo ko ado polisi, laki tu manjadi polsek di situ. Ah, minta tolong ka nyo mancari rumah. Ah, dapek rumah, asrama polisi. Namo Stop dulu. Ah, di situ kami bawa barang dulu. Sudah bawa barang sadoalahnyo, baru amang nyusul ka dian. Ah, waang lah baumua bara tu. Tapi ya, dia apa? Ah, lah baumua, lah bara tu, 95. Lah ado Sopi harus sana. Alah, lah umua 2 tahun ang. Ah, pindah ka Muaro Labuah, umua Sopi baru umua 3 bulan. Ah, Sopi, bah. Si Ipan 20 tahun. Si Ipan 2 tahun, Sopi baru lahia, umua 3 bulan Sopi tu. 2 bulan, 4 bulan. Ah, nyo antalah dek ni Atek Anes ang. Antar kama? Ka Muaro Labuah dek Tek Ian ang, oto Pak Ian ang pakai oto Kijang Super. Yang merah tu? Yo. Ah, waang. Oto Kijang merah kan? Yo. Karena warna, ya, ya. Waang, Tek Anes ang. Uwak nama uwak, uwak. Uwak As. Tek Anes ang, si Ian. Ah, sahari tu takana ambo tu. Tu nampak ambo tu. Tibo Muaro Labuah, turun sinan, malalok manginap di sinan. Sahari duo hari, ha, kami sanang. Ah, Pak Sopi gai. Ah, tu pai waang sudah tu. Kami tingga ni, ang baduo lai. Ah, nan Sopi ko, nan gilo manangih situ malam. Jam 1 nangih. Tanyo urang sabalah, "Baa ko manangih anak Pak Mantari tu?" Panangih Sopi malam ko. Manangih se karajo malam. Lah malam ari manangih. Malam ni manangih. Ha, itu ang ndak. Ha, tu kami tingga sinan. Nak, oh, Sopi manangih dek, ah? Nangih sinan, entah baa. Tu? Ni ada hantu. Ndak, manangih samanjak pindah tu. Siapo emang dari umua sabulan, 2 bulan tu emang manangih jo? Manangih se karajo sinan. Oh, emang panangih berarti. Ha. Ah, sudah itu tibo situ, apa cari, ciok-ciok Senin malam Minggu, apa barangkek ka Singkarak ko. Malam Minggu? Yo, malam Minggu Sabtu tu. Singkarak, mangapa Singkarak? Apa yang pinjam undang tani, apa yang untuak jawi ka Limo Lunggo, ka Muaro Paneh. Minjam situ. Tu ka Singkarak apa manga malam Minggu deh? Iyo, kan jauah mah, Muaro Labuah ka Singkarak jauah mah. Iyo, apa cari pitih deh Muaro bisuak hari Minggu tu. Muaro Paneh, apa jauah Muaro Paneh? Ah, untuak jawi mah ka Limo Lunggo, Muaro Paneh, Minggu. Muaro Paneh, berarti apa barulang dari Muaro Labuah ka Muaro Paneh? Iyo. Balik lo. Sini aja, Bang, pulang pada masalah Paneh. Indak, hari Minggu, kalau untuak jawi tu hari Minggu. Barulang tu? Iyo. Jauah mah. Nah, sudah hari Minggu, hari Senin, baru sudah Muaro Paneh, pai bali makan-makan, pai Muaro Labuah liak. Tibo 11 malam Muaro Labuah. Ah, waang wakatu itu, barukuang damang tu kalua, Pak. Nah, tunggu dulu, Pak. Ah, situ dapat hantu dah. Tunggu dulu, tunggu dulu. Itu apa? Nan ma namonyo, nan pindah ka Muaro Labuah tu di tampek puskeswan tu? Iya. Di stop dulu namonyo. Oh, asrama polisi tu? Ya. Bukan, alun pindah ka puskeswan lah? Alun. Ah, tu. Ah, tadi caritonyo sampai apa pulangnyo 11 malam. Iya. Tu? Tibo di 11 malam Muaro Labuah. Lalu tu amang buka pintu. Ah, waang ka tu, galak waang. Sopi gai. Ah, dah bawa makan lah, makan lah, bawa makan. Ah, satu kan lalok malam. Bilo-bilo tu apa, pai Muaro Paneh. Ha, Muaro Paneh tu kan cubo. Pai dia pulang Muaro Paneh tu, pai dia kan Muaro Paneh. Tahu-tahunyo amang ko, nyo sangkonyo apa pulang. Ya. Kiro indak. Tu? Kironyo ado urang babuai di batang jambu, kambuak panjang. Nah, lari amang ka dalam baliak. Nah, tu tibo apa? Diraso, apa nan bukaan jo pintu? Indak. Polisi mah. Ha, babuai. Tu batanyo ka ibu sabalah tu. Dia ado puni rumah. Ha, ado puni. Dia galak di ibu. Iya, laki anak. Dia babuai panjang rambut. Alah. Polisi mah kan apa tibo mah? Tu bah. Iyo, amang tu lo, keceknyo amang tu apa tibo kalau indak. Ah, iyo, sudah, sudah. Oh, lari amang ka dalam. Iyo. Nah, sudah tu apa, di mana-mana tibo kan? Iyo. Ah, tu sampai situ tu ka mana? Ah, keceknyo amang. Dia keceknyo ka tibo tadi ka batu dan bantuak urang buka pintu. Kiro ndak ado urang, turun nampak urang babuai je di batang jambu. Tinggi dah? Jambu ado muko rumah tu. Di atehnyo apo di? Iyo, babuai tadi amang tu. Tu? Ha, tu lari amang baliak, dia takuik. Ha. Itu kejadian di minggu ka bara tu? Dari awal mulo pindah. Oh, lah minggu, lah hampir lah 6 bulan rumah. Alah hampir 6 bulan baru digaduah, eh? Indak digaduah, indak lah, tapi manampak diri lah. Manampak diri. Di sabalahnyo asrama polisi tu nak. Iyo. Ah, nyo lah pulang kampuang lah kosong, malam tangah mandi, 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 mandi malam. Di sabalah? Iyo. Angker situ kecek urang. Sababnyo di, pindah lai. Ah, takuik pergi, oh, dia pindah lai. Di ateh tu ado tali buaian tu, buaian ko, buaian, sopi babuai malam. Ha. Ah, sopi ko lo manangih, mungkin nangih dek nampak hantu dah. Kiro rumah tu bekas anak urang maningga dulu. Iyo. Babuai. Nah, kami di depan ado batigo urang jamang tu, babuai sopi. Di lu manangih sopi ko. Ha, kiro mungkin dek ka ado nampak lah inyo. Nampak, ado nampak mungkin. Ha, manangih, manangih, manangih. Ha, tu lah nok. Tu pai pulang bao sopi. Lah bara hari tu sopi bao pulang. Tibo dari Sagarak ko, pai bao marabuah baliak. Ah, di oto, sopi baliak mato pagi. Baliak mato nyo. Kami dio mancari manongkok-nongkok rumah urang. Rumah urang sabalah, urang galai sate tu. Namo Siman. Awak ang dulu kan? Oh, Siman tahu. Iyo, ang mamain Siman. Eh, iko tangan kan? Iyo. Iyo. Siman tadi tabayang-bayang, tabayang. Botak, yo, salah. Iyo. Yo kan? Iyo, tangan bitu. Tangannyo lah agak lekoh, bah, agak takaluk gitu lah. Topan, Topan. Eh, apa nak, Topan, itu ya. Ah, ndak buliah main di papan, di papan, man busuk, cak. Ah, tu cak ino, cak ang. Ang kecek Siman ni. Ang lah bisa kecek, den kecek ka ang tu. Ang main Siman, Siman, Siman tu busuk cak den. Wah, ang kecek ka inyo. Ndak buliah main, ya. Ipan, Ipan je lua. Ndak buliah Ipan main dari Iman tu, Iman busuk cak papan. Ah, itu. Mana dapat, Mak? Iya, dia nak dapat lah. Ajo tu nyo, Ajo namonyo. Bijinyo acok kami agiah bareh. Nyo urang urutnyo lah sakti. Ha. Nyo ndak lah urang barado lah anaknyo. Tapi anaknyo tu eloknyo, nan ketek nan bitu tu nyo sayang ka adiknyo. Iyo, lah kadang, takana, takana. Lah kadang lai kini Siman tu, ang saketek tu. Iyo, lah dengan adik nak. Ha. Ketek pandai. Iyo, pernah main Siman tu, ado batang tabu di muko rumah tu, ndak salah. Ah, tu. Iyo. Ah, pernah main jo Siman tu, bana main, baduo sini jadi tempat main. Iyo, tu. Iyo, dengan adik, dengan adik. Dengan adik, ya. Hidup ni sati, amak. Dengan adik. Itu Siman tu tinggal di muko rumah awak tu? Iyo. Di asrama polisi tu? Iyo. Iyo, di muko rumah. Ini di situ. Ha, jadi yang Iyo. Apa, kumpua gaji ka Padang taruih? Ipan, Ipan, je dua. Lah, di Padang apa bali sepeda? Apa bali oto bitu-bitu tu ah. Tahu kan, tanah duo bali kan? Iyo. Ha. Warna biru. Ha. Jadi oto nan bakayuah ko, ang pakai. Tunggu lah, Pak. Bisa baterai. Nah, Pak, caritonyo, apa bali pan oto dulu, nan bakayuah tu, ah. Iyo. Ah, tu, bah. Ah, itulah malengah. Amang mancuci, apa di lua, di jalan, di lua jalan. Ah, itu nak irik-irik di tali. Ang bonceng duo. Banyak Sopi dakang, ang mangayuah. Tapi itu kondisinya masih di asrama nan angker tu. Iyo. Ah, bako bisa bertahan di situ, tapi bak angker, bako ndak capek-capek kalua, Bak? Iyo, karano kalua tu, Bak, Dang. Dek karano polisi mintak tu lai. Oh, lah mintak dek polisi gitu. Raso anggota ka tingga situ, Pak. Pindah awak ka Pakan Salasa di rumah kos, oh, itu puskeswan tu. Puskeswan. Ah, jadi, ndak, itu mulai-mulai digaduah itu, itu alah manjalang ka pindah lai. Iyo. Ah, lah dikecekan jo Nida tu. Bilo dikecekan? Kamari kecekan siko yo angker yang urang. Sajak bilo dikecekan awak ka pindah tu? Manjalang ka pindah. Bako baru-baru dikecekan? Itu takuik, baru kalau lamo tu takuik. Inyo, Nida tu digaduah lo. Malalok inyo. Iyo. Lalok rakek inyo? Iyo. Iyo. Surang sih. Polisi laki pun dinas lah kalua. Yang ma ko, yang ma? Tahu den? Tahu. Ado den siko. Ini tahu dah. Nah, Pak, caritonyo, Apak Balin pan oto dulu, yo, nan bakayuah tu, ah. Yo. Ah, tu, Pak. Ah, itulah malengang. Amang mancuci, apa di lua, di jalan, di lua jalan. Ah, itu nan pairik-irik di tali tu. Ang bonceng duo. Sopi lakang, ang mangayuah. Tapi tu kondisinyo masih di asrama nan angker tu? Iyo. Ah, bako bisa bertahan di situ, tapi, Pak, angker, bako ndak capek-capek kalua, Pak? Iyo, karano kalua tu, Pak, Dang. Dek karano polisi mintak tu lai. Oh, lah mintak dek polisi gitu? Raso anggota ka tingga situ, Pak. Pindah awak ka Pakan Salasa di rumah kos, puskeswan tu? Puskeswan. Ah, jadi ndak, maksudnyo, itu mulai-mulai digaduah itu, itu alah manjalang ka pindah lai? Iyo. Ah. Lah dikecekan jo Nida tu. Bilo dikecekan? Kamari kecekan siko yo angker yang urang. Sajak bilo dikecekan awak ka pindah tu? Manjalang ka pindah. Bako baru-baru dikecekan? Yo kan takuik baru, kalau lamo tu takuik. Inyo, Nida tu digaduah lo? Malalok inyo. Iyo. Lalok rakek inyo? Iyo. Iyo. Surang sih. Polisi laki pun dinas lah kalua. Yang ma ko, yang ma? Tahu den? Tahu. Ado den siko. Juni tahu dah? Dara? Ndak. Ndak, ya. Patang baralek tibo ndak, ya? Ndak dapek undangan. Anak lupo pang undangan di patang dulunyo. Lah, ini turuik nyo, nyo ndak di rumah. Laki maningga, polisi. Jadi, nyo pernah salalok jo antu tu mah? Iyo. Salalok jo antu tu? Iyo. Iyo. Bu, biaso tu ucap ni. Ilang sini. Ni kanker situ. Yang angker di kamar rumah awak, apa rumah? Sekitar itu. Awak sakali rumah ibu tu. Ado pabuai tu muko rumah ibu tu, nampak pabuai ibu tu, tahu lambu mukonyo. Muko rumah. Ado baliak ni rumah lah. Ah, dia nampak pabuai tu, nampak di muko rumah ibu tu, nampak pabuai. Oh, rumah ibu tu lah angker mungkin. Iyo. Nampak pabuai iyo tu, kecek amak ibu tu. Ko yang angker padak ibu tu. Ibu pernah lalok ka ibu tu, ibu tu ucap, ibu tu ngaji lah. Bagak ibu tu deh. Ah, itu. Malam aku pernah. Itu ibu tu. Ah, pernah. Apa pulang kampuang, amang lah di rumah. Lah di Sigarak? Ya. Pulang kampuang. Itu pintu tu pasawak saluruah di dalam. Yang di rumah asrama polisi tu jo? Ya. Tu? Oh, kuali-kuali palatakan di, oh, pasangkuan di dinding. Tatahu pulang apa takali lupa, pintu tabuka, kuali tibo di bawah. Tapi ini indak tarang kuali jatuah tu? Alah, apa pulang? Apa pulang, ka masuak ka rumah tu lah. Oh. Lah campak sudah lah, eh, gitu. Oh, iyo. Pintu tabuka lah. Pintu tabuka. Pintu tabuka pintu, ah? Pintu dalam. Bukan pintu lua? Indak. Tabuka pintu dalam. Tu? Itu tu curiga apa, samo buka pintu. Itu dalam kondisi amal lah digaduah apo alun? Alah sudah, amal ndak gaduah lah. Nyo urang sabalah tu gaduah. Ndak, itu, apo namonyo, yang kuali tacampak tu dalam kondisi apo lah tahu itu angker atau alun? Lah. Alah. Tahu nyo angker itu, polisi sabalah tu, Nyo kan ado tapisah saketek. Tapisah, tapisah ko? Kan ko ruangan tu. Ruang, kan ko dinding. Ha. Tu ado jalan untuak kalua. Ka balakang? Yo, tu rumah salah tu deh. Ha. Urang tu raso mandi tangah malam. Mandi, jaleh se mandi jam 1 malam tu ah. Bunyi aia mandi tu ah. Deh, kan kecek apa tu? Urang tu pulang tadi, kini bantuak urang mandi lah, yo, bagi bunyi, bunyi rumah macam. Ah, maramang kuduak pa tu malam. Ah, malam tu ndak amuah lah pa lalok-lalok tu, kalua pa main-main tu. Ah, tu kejadian. Ah, baru pindah ka anu. Ah, jadi, awal-awal mulo pa tahu itu angker gara-gara itu? Gara-gara ibu tu ciek, gara-gara urang mandi, gara-gara piriuak tacampak ka bawah, pintu tabukak. Ah, tu mulai lah curiga ambo. Nah, itu alah ado ama di situ? Alah. Tapi rumah ndak? Rumah ndak, iyo, rumah. Tapi duluan ama digaduah atau apa digaduah? Ndak ado apa ndak digaduah. Ndak, maksud kan, duluan ama nampak urang yang babuai-buai itu atau apa duluan mancaliak itu, apa, kuali itu jatuh? Ndak, tu ama dulu nampak buah tu, tu. Oh, ama duluan, habis tu apa yang marasoan gitu? Ah, tu apa tinggal sorang tu situ. Apang lai pulang jo itu, sangko dah tu apang lah pulang, lalu tibo apang. Sangko ka apang buka pintu, mambuka, tibo turun urang babuai nampak lah. Ah, sementara pun tibo apang. Tu, ado, masih ado urang dua tu. Sementara itu bara minik jarak, eh? Lah, tak lamo, setiap, buka tu. Buka juo, iyo apang tibo. Buka lai. Tapi masih ado urang buai. Apang tu. Masih ado urang buai. Sementara apa jo? Masih ado urang buai, mah. Ado lah. Ado, Pak, ya. Baru kito ka apang tu, cako, cako, kok pulang, cako je. Tapi siapa? Antah, si Allah, tu je. Lah, tu macam-macam isi rumah tu, lai. Takut lah, ya. Ado apa-apa buliah papai tu dah. Ndak buliah papai, baru sudah pacik mati. Dia dak di lamo, saya tak ada, dia takut. Tapi apa cik mati tu apa harus pai? Dah lamo dah, pindah dah, pulang, nak pindah, pulang. Indak. Pai, pai dah, sudah tukar pai lai. Hari Senin pagi barangkek lai. Ah, barangkek, hari Senin barangkek lai, subuh. Ah, beko dari Muaro Paneh, pa barangkek capek jam 5. Tibo rumah di Muaro Labuah jam 9. Di Muaro Paneh, mangaja masjid Muaro Paneh. Di Muaro Labuah tu, di ciek baru tu, apa katonyo, Muaro Paneh. Ah, bali makanan, tibo pa jam 9. Ah, lah siang pa tibo lai. Tapi apa nan digaduah cuman itunyo? Itu sajo, bukan apa yang gaduah. Ndak digaduah tu, itu samo, itu samo digaduah sabananyo tu, Pak. Kan digaduah awak samo tu, jatuahnyo kursi awak, jatuahnyo kuali awak, dibukaknyo pintu, kan digaduah namonyo tu. Iyo. Cuman apa mandanga urang-urang mandi se nan padangan. Iyo, mandi sabalah tu. Di tampek Bu Ida tu? Ndak, urang polisi tu. Ko lain lai ko? Yo, inyo polisi tu. Polisi sabalah ko mah. Ko polisi sabalah ko, ko ama ko Ida ko. Oh, jadi kan awak muko ko. Bu Ida tu kanan awak. Yo. Nah, yang polisi mandi tu sabalah kiri awak, sabalah kiri apa? Kaduo-duonyo angker deh. Kecek urang sakit. Saluruah angker sini, sini kuburan Balando sini. Kuburan urang bunuah Balando tu, kuburan sini. Tu, apa namonyo? Ya, apa sampai situ sih nyo gaduhnyo? Iyo. Ado nan lain, eh? Ndak. Tapi kok awal-awal ndak digaduh, eh? Tu tando sopinyo gilo manangih, sopi mah ndak ado gaduh lah. Kalau anak ketek tu manampak tu. Ah, anak kandua lah, anak manangih, eh. Nah, kalau anak ketek mah kok sopi sinan lagi mah kok ipan ndak? Tu inyo nampak kan tiok awak kan nampak indak. Sopi sinan nampak, eh. Ah, tu nampak. Ipan tanang sia? Yo, tanang, yo. Tu ado foto ketek-ketek mah ni. Tahu, tahu, tahu. Nampak anak ketek, nah, kalau ka nampak tu anak ketek. Sopi ketek. Ah, situ tu, saujan hari babunyi koncek dalam sadolah ni. Wow, wow. Ajo ari rawa parak takana bana. Itu yo rawa agaknyo, bantuak rawa agaknyo. Pindah ka lain. Pindah ka awak ka Pekan Selasa tu babunyi singo lah kami malam-malam. Harimau malam. Beruang, singo. Di Pekan Selasa tu? Yo. Eh, balakangnyo sungai kan? Yo. Harimau lewat situ. Malis kalua malam tu bagolok. Tu? Iyo, harimau lah malinteh kan. Babunyi-bunyi jadi malis. Nah, tu yang Yang di puskeswan, Pak, lai ndak angke rumah, eh? Ndak digaduah, eh? Ndak. Eh, aman pernah digaduah, eh? Aduh, lah. Ah, tu lah mulai kami angkek barang lai. Dari? Di Meulaboh kami angkek barang Sikarak lai. Pindah Sikarak lai? Ya, apa sabulan Meulaboh lai. Lalu puskeswan di Sijeng. Patang sia putuang Sijeng nak? Eh, betul ya. Hai. Eh, masih Jeng lupo ni, kon. Bisuak dah betul lah, bisuak. Kena kira, Bang. Lai, lai, sama. Pakai baju apa? Pakai baju apa? Baju apa? Baju kotak-kotak. Baju dia biru-biru. Dia nak karena ada banyak warna, paning pun waktu tu. Apa dia banyak ni paning, nak tantu dah jalan urang lain. Jangan malis lah tu, malis. Malis lai. Malis kan malu pun. Bisuak lah, bisuak, bisuak ada foto, bisuak pandang bisuak. Ijek. Si Randy tu urang Meulaboh bini mah. Ndak, urang Teluk Kontan. Itu Kontan lah bunyi. Ayo, mampai mau baliak di Mangkau Labuh. Cuman yang digaduah-gaduah waktu tu. Main nyo urang di Pakan Salasa tu mangancam. Urang angkek, urang angkek di Labuh, eh. Tah. Sia tu? Fadli. Mamanciang-manciang Labuh kai dio, sia tu si Ripa. Dia mancing di kolam muko tu nah. Yo, si Randy. Ah, si Ripa tu maningga. Oh, dia sudah meninggal ya? Mati tah lah, bocor kanker an si. Apa lagi, eh? Oh, bocor ginjal. Tu mako dak lamo maliek Stella ka Nia, takana anak laki patah belum sampai. Apa, tahun bara maningga? Alah, 2 tahun lewat. Oh, lah sadang sakik dia dah. Iyo. Mamainnya samo dinyo Meulaboh mah, si Jeng. Lupo, man. Ndak salah, rumah yang awak kan manghadap kolam tu, ah. Ha. Rumah sebelah kanan, kan? Iya. Iya. Batako kan, iya. Ndak dilepo rumah, ndak. Ndak, batako rumah. Karena le samar-samar, Pak. Tapi le mulai takana. Sampai butuh waktu dia nak meninggal, ndak nampak sakik, ah, sakik hati ada. Tah. Ah, sakik, Bang, penasaran, Bang. Bocor ginjal, cek manis. Oh, sampai bocor ginjal aja. Sampai ndak nampak awak dia juga. Akhir pai. Padai nyo apo, inyo moto nah, lihai dah moto nah. Anak malis petang. Bako dapek bocor ginjal, eh? Habis, eh? Entah. Apa pai manjalang? Ndak tahu, pai, ndak tahu dah meninggal. Inyo kasih ka siko samo acara lain dia. Ya, cara tu. Samo pasal kawi dah, sakik dah. Pasal kawi dia. Ah, waktu tu dia makan siko nasi, ah, situ takajut kami, ya. Takajut kami. Tu kan anak-anak kami dia, ziarah kami, ya, masih tampak anak-anaknya tu. Lamo kudu urang ado waris tu. Simpang tingga je, tigo je. Tapacak mato bolanyo elok kan. Lamo kami ka pikia, eh. Saripa samo kadang sandiang, pali sopi. Main muko tu mah. Tahu kan? Ha. Karena apa? Main kapa-kapa bagai. Iyo. Ah, tu nak cari cara ka niak. Inyo masih tampak-tampak anaknyo lai. Oh, umua bara, Bang, ningga, eh? Lah tamat kuliah. Samo gadang pan inyo? Apo gadang Ipan? Samo gadang Sopi. Oh, samo gadang Ipan berarti. Samo main balabuah dulu. Oh, kok dapek butuh mato dia? Sampai butuh mato. Ya, oke. Bocor ginjalnyo, ah, salah tu ya. Itu yang bantu sehat je, tapi nyo bawa sakik je, kironyo lah berubah sajo. Oh, langsung drastis lah sampai rumah sakik? Iya. Tak ado tanda-tanda nah? Tah. Ah, itu kejadian sampai Labuah. Sampai pulang, apa pulang lai? Barulang kami lai. Oh, Labuah. Ah, Sopi ko bangkak ikonyo. Ah, itu dah kan? Ada vaksin. Oh, iya. Akhirnyo malatuih jadinyo. Nanah se kalua. Lah kami bawa lah ka bidan, ka dokter mah kami bawa ka Labuah dah. Dokter Askar. Kok babuk tu, agak gabuk je. Eh, ko anu, terjadi proses anu aja. Tu, yang anak Pak Maglis ko, Pak? Pak bara urang tinggal, eh? Anaknyo barampek sabananyo. Surang maningga? Barampek, duo maningga. Kok bisa duo bisi lai dah maningga? Inyo kamba ciek ju. Nan patang dibawa baliak tu, anak ketek tu. Hah? Dibawa patang tu, dalam kapua tu, anak ketek nah. Ah, itu anak ketek, inyo kamba itu nah. Dalam laki eh? Alun sekolah. Oh, sekolah. Tingga duo lai. Tingga duo. Ciek sapo, si Ripan, ciek dengan nan adik tu, tu. Mandi namonyo pai kalau ka Urang pulang, kami pulang jo tua sari dah tahu, anu, muko duduak taruih nah, tua sari. Oh, tu gadang tahu nah. Gadang. Tapi takana apan bana? Dan tabayang apan nak, waktu pulang tu gadang tu, apan maikun supir tu lo. Ha. Iya kan, takana kan? Iya. Iya kan? Iya. Takana bana. Waktu gadang, pokok duduak di muko taruih, tahu bana. Iya. Aia galon. Tu bara? Bara lamo di Muaro Labu? 2007, 2017, eh, 2017 nak. 1907. 97? Iyo, 97 sampai 2001. Di Muaro Labu? Iyo, pindah 2001 ka Solok. Nah, Ipan kan 2000 TK? Itulah, pindah dari tahun 2000 pindah agaknyo. Ah, masuk TK sini. Iyo. Berarti, Apa ulang Muaro Labu lai? Berarti pindah tu dalam kondisi rumah lah dibangun berarti? Iyo. Dulu lalok rumah amak ang. Mak amak dulu ateh? Iyo. Bangun. Lalok rumah amak dulu? Iyo. Di ateh ni? Iyo. Oh. Lalok di ma, apa di lua? Lua lalok ni, kamar di lua, lupo apak ni. Apak baru buek rumah. Rumah amak yang masih tembok semen kan? Iyo. Itu kejadian. Tu, ya, balik tadi, Pak, yang operasi tu, askes tu, kok bisa baco itu, kok bisa diurus gitu? Ah, itu Tek Anis ang tu, ngecek itu. Itu kan di Solok apo di Padang? Indak, di lewat apo? Lewat HP, lewat telepon itu, eh. Ah, tu kecek Tek Anis ang. Uruslah askes. Ndak bisa dia ngurus lah. Inyo ngurus. Salasai urus tu, tacangang dokter tu. Kalua ni ko askesnyo. Ah, gratis bayia saketek lai. Operasi gratis. Itu, oh, berarti itu dalam, di kondisi alah di Padang berarti? Iya. Apak pegawai tu mambayia askes. Dah.